Байыҡ Айҙар сәсән. Байыҡ сәсәндең ҡаҙаҡ аҡыны Бохар менән әйтешкәне. Байыҡ Салауаттың атаһы Юлай, уның атаһы Аҙналы менән әй буйын биләгән Байназар Тархандың улы булған. Байназар Тархандың 5 улы, өлкәне Байыҡ, икенсеһе Танып, өсөнсөһө Тайып, дүртенсеһе Ҡайып, бишенсеһе Танһыҡ булған. Үҙе сәсән булып, Байыҡ атаһынан йәшләй айырылған, ил гиҙгән. Үҙ алдына көн иткән Тайыбы Аҙналы Тархандың ҡыҙын урлаған да был диярҙа тормаған, ҡаҙаҡ араһына тайған. Танып менән Ҡайыбы бер яуҙа ғәйеп булған. Байназар төпсөк улы Танһыҡ менән көн күргән. Танып менән Ҡайып ғәйеп булған яуҙа Байыҡ та Юлай ҙа булған. Яуҙан һуң улай итеп, былай итеп атаһы Юлайҙы аҡлатҡан. Байыҡ морон төртөр ер тапмай ҡаҙаҡ араһына ыҡлаған. Шунда йөрөгәндә Байыҡтан ҡаҙаҡ сәсәндәре көлөп, мыҫҡыл итергә уйлап, былай тигән: «Истәк булдың, бар булдың, киң далала зар булдың. Үҙеңә йомаҡ әйтәйем: тапһаң, улым итәйем, тапмаһаң, ҡолом итәйем. Көндөҙ ҡуйым көтөрһөң, кисен йөнөн тетерһең. Йоҡом ҡалды тимәҫһең, көндөҙ сырым итерһең. Киң далала ҡуш ағастың ҡуш башы, бер ҡаҙанға һыймаҫтай, ҡуш ҡусҡарҙың ҡуш башы. Бар икән ил ҡашҡаһы. Ат башындай ҡаҡ ерҙән яра төшкән аҡ түгел, ай менән көн дә икәүһе яңғыҙланған таҡ түгел. Байыҡ: киң далам тип әйткәнең, иленән ҡасҡан был истәк, маҡтаһын тип көткәнең, мин дә күргән ер икән, һин дә белгән ер икән. Ағас-таштан ҡыу булғас, өҫтөн япҡан нар ҡылған, сағыл тауҙан ҡыу булғас, шараҡ ҡыҙҙай һын булғас, ҡомдан сөйәлдәй тау ҡылған, һум елендән һөт аҡмаҫ, һыуһаған йотом һыу тапмаҫ, дала тигәнең шул икән. Турһыҡтай бурһыҡ үҫтергән, ҡарһаҡтан барын буҫтырған, бутаһын юйған Нарыман. Ишәктән моңло ҡысҡырған, бүтән моңо булмаған, һил-һил торған сүл икән. Ҡаяла талпынған бөркөтөн, толпарҙа елпенгән егетен, алмаштырған бер бөтөн, дөйә өҫтөндә ялпаңлап, ҡоласыны һәлпәңләп, ҡаҙаҡ тигән ир икән. Ҡуш ағасым тигәнең, киң далала ҡуш ылаш, ҡаҙағыңды киптергән, киң далала ҡуш алаш, ҡуш ағастың ҡуш башы, тап алаштың ҡашҡаһы, бер ҡаҙанға ҡуш антын һалып бергә ҡайнатҡан, туҡалдай кейәү һайлатҡан Абылай Солтан хан икән. Шунан һуң ҡаҙаҡ бейҙәре Байыҡты тоторға эҙләй башлаған. Илгә Айҙар, йөрәккә Хәнйәр булырға итә икән, тип юҡ итергә уйлағандар. Байыҡ ҡасҡан, кире Уралға ҡайтҡан. Байыҡ сәсәндең Салауат батырға әйткәне: күп һыуҙар аҡҡан, күп йыл үткән. Байыҡ сәсән Айҙар булып, Аҙналы улы Юлай старшина булып дан тотҡан. Берҙән-бер көн Байыҡ мәмерйәнән сығып, Ҡылыстауҙың башына менеп уйлап ултырған да Юлайға бармаҡ булып юлға сыҡҡан. Китеп барғанда һунарға сыҡҡан Салауатҡа тап булған. Иҫәнлек-һаулыҡ һорашҡан. Салауат үҙен танытып, Байыҡтың кемлеген һорағас, Байыҡ былай тигән, ти: «Һөйләһәм һүҙ оҙайыр, тыңлаһаң, һинең тағы ла ҡолағың шәмдәй төҙәйер. Кем булһа ла булайым, шуны әйтеп уҙайым. Ил тигәндең кеме юҡ? Бейе лә бар был илдең, ире лә бар был илдең. Ике арала йөрөүсе теле лә бар был илдең. Ҡыҙы ла бар был илдең, наҙы ла бар был илдең. Ҡыҙ алам тип туҡмалған таҙы ла бар был илдең.
Күсе лә бар был илдең, көсө лә бар был илдең. Күсен ситтәр талағас, үсе лә бар был илдең. Илдең ире тиһеңме, таланған күстән айырылған, шуларҙың бере тиһеңме, туҡмалып та таҙ ҡалған, ҡаны ағып һаҙ булған, яуызды күрһә ҡарйыған, йөрәгенән матҡыған, асыуҙа ҡайнап сыныҡҡан, Уралда аунап ереккән, ҡанһыраған арыҫландай, ҡаңғырып йөрөгән ҡартымын. Аты юҡҡа атымын, яуызға һаман ятымын. Торор йорто юйылған, балалары һуйылған, батырҙары ҡыуылған, ил сәсәне ҡартымын. Атҡа менеп сабырҙай, юлдаш эҙләп юлыма, ҡаяла башаҡ ҡайрашыр, ҡорҙаш эҙләп ҡонома, ҡаңғырып йөрөгән ҡартымын. Айҙар тигән атым бар. Ҡулымдан ҡорал һалмаҫҡа, илгә биргән антым бар. Салауат тигән исемең, ишетеп беләм ҡолаҡтан. Исемеңде ишетеү, белеү түгел йөрәктән. Юлыма тап килгән һуң, әйтә торған һүҙем бар. Уралда үҫкән күп батыр, батыр юлын буйлаған, ат өҫтөндә уйнаған, ҡаяла башаҡ ҡайраған, егет булып бары ла һылыу ҡыҙын һайлаған, бары ла үткән, ҡалмаған, батырын тапҡан ил ҡалған, батырҙар сапҡан юл ҡалған. Батырҙар сапҡан ил тигән, хандар сапҡан ҡол тигән. 120 ауылды ҡыуҙай үртеп көйҙөргән, ил өҫтөндә яу ҡылған, ил таларға дау һалған, илде ҡанда йөҙҙөргән, тәфтиләү ҙә сапҡан, дан тигән. Ат йөҙҙөрөп күҙ йәшкә, ошаҡ тейәп тиктәҫкә. Олатайың шәғәле, уның улы аҙналы, улар ҙа сапҡан, мал тигән. Ҡол теләгән ҡол алған, мал теләгән мал алған, яу теләгән яу һалған, бары ла үткән, ҡалмаған. Хан башында ер йотҡан, тәфтиләүҙе лә ер упҡан, шәғәлене лә ҡуймаған, уның башына ил еткән. Аҙналыны ла аҙаҡтан янаралы эт иткән. Бары бөткән, ҡалмаған. Ҡаяға тамған ҡан ҡалған, батырҙар сапҡан юл ҡалған. Дошманға бысаҡ ҡайраған, бөтмәй торған ил ҡалған. Аҙналының балаһы инде юлай ни көтә? Яумы көтә, дан көтә, атаһы юлын эҙләйме, батырҙар юлын күҙләйме? Өйөнә төбәп барайым, йөҙөнә күҙ һалайым, йөрәге нисек һуҡҡанын тел төбөнән беләйем. Батырҙар юлы ереккән, саң баҫҡан, эҙләп тапманым, ҡылысым үтмәҫ, тутыҡҡан, ҡаяла ҡайраҡ тапманым, тиһә, бына мин, тирем, батыр юлын буйлаған, ат өҫтөндә уйнаған, алдыңа килгән ҡарт тирем. Ат өҫтөндә сапҡанда, алдыма дошман баҫҡанда, елем менән дошманды ҡолата килгән ҡарт тирем. Байыҡтың һүҙен ишеткәс, Салауат та аңлаған. Байыҡ ҡартты үҙе менән бергә алып ҡайтып киткән. Юлай менән өсәүһе һөйләшеп, һүҙ үткәндәрен саҡырып, бергә кәңәш төйнәшеп, яу башларға булғандар. Һуғышта былар еңелгән. Башлыҡтары Пугачев та, Салауат менән Юлай ҙа, барыһы ла ҡулға алынған. Әлеге байыҡ ҡарт меҫкенгә тағы ла ҡасҡы булып йөрөргә генә ҡалған. Артынан эҙәрләү төшкәс, кемгә генә барһа ла, барыһы ла ҡурҡҡас ҡурсыуҙан байыҡ бөтөнләй күҙ йырған. Берәү күрмәгән, белмәгән, ғәйеп булып юғалған. Байыҡ сәсәндең ҡайтанан килеп сыҡҡаны, халыҡҡа туғанлыҡты аңлатҡаны. Күп йылдар үткән, һыуҙар аҡҡан, яуҙа ғәйепләнгәндәрҙең аҫылдары аҫылған, һөргөнгә ебәрелгәндәрҙең ҡайһылары ҡайтышып, тыныс торам тигәндә, тағы ла бер ғауға ҡупҡан.
Француздар яу асҡан, Мәскәүҙе килеп баҫҡан, батша ҡасҡан, тигән хәбәр таралған. Ил ҡарттары йыйылып, түрә-һәрә һөйләшеп, ат-һат еткән ерҙән саҡырып, илде йыйғандар. Батша фарманын уҡып, кәңәш-төңәш иткән саҡта, ҡәбер төбөнән сыҡҡан кешеләй, башын күҙен йөн баҫҡан, аҡ һаҡалы биленән ашҡан байыҡ та йыйынға килгән. Танығандар булғандыр. Берәү бер һүҙ әйтмәгәс, барыһы ла аптырап, байыҡҡа ҡапланып ҡарағас, байыҡ былай тигән, ти: «Алыҫтан ҡарайып күренгән, тулҡын да тулҡын тигәнем, көтөүселәр өйөргән, йылҡы микән тигәнем, тулҡын түгел, ил икән, ил йыйылған ер икән, ат саптырып йыйҙырған, туй тигәне шул микән, сәләм бирһәм алмаҫтай, һүҙемә ҡолаҡ һалмаҫтай, күҙгә сағылған күбегеҙ, ябай түгел, бей һымаҡ, араға һалған һүҙегеҙ, балалай түгел, ир һымаҡ, ниңәлер һүлпән туйығыҙ, үлек сығар, өй һымаҡ. Мин дә әйтһәм берәй һүҙ, туйға килгән ир һымаҡ, һүҙем ҡырын ҡаҡмаҫһыҙ, ҡағырҙай ир юҡ һымаҡ, арағыҙҙа кем булһын, Тарханмы, кәрәк бей булһын. Миңә тимәһә, тау ярыр, ҡылыс тотҡан ир булһын, мин уҙаман тиерҙәй, һунарым алып ҡарт булып, ҡанъяғаһын төйөрҙәй, түргә ултырып баш тотоп, баш ҡойҡаһын йейерҙәй, барыбер берәү табылмаҫ, булһа ла күҙемә сағылмаҫ, Азамат булып танылмаҫ. Күп йәшәгән ни белгән, күпте күргән, шул белгән. Шулай ҙа йөҙгә еткәндә, белгәнем әйтеп үтмәһәм, хатам күҙгә төрткәнде, тағы ла әйтеп үтмәһәм, үле тәнем йыуылып, һыу менән генә аҡланмаҫ. Яманаттан бүтәнем, ил телендә һаҡланмаҫ. Ҡәберем күргән убатир, иҫкә лә алмаҫ, һоҡланмаҫ. 100 йыл буйы уйлаған, халыҡҡа шулай һөйләгән, ҡанға аунап эҙләгән, бер уйым бар тапмаған, һыуға ла төшөп аҡмаған, һаҙға ла төшөп батмаған. Мин генә түгел эҙләгән, күптәр сапҡан, тапмаған. Ул уйымдың эсендә көнләшеү түгел тарлыҡтан, зарлыҡ та түгел ҡартлыҡтан, өнө сыҡмай ҡапланған, ил теләге ҡарлыҡҡан, өҫтө ҡанға тапланған, ил теләге тарлыҡтан. Хан, хан тигән күп ирҙәр, алып килә дан тигән. Ҡаны башҡаға ҡан тигән, беҙ алырбыҙ дан тигән. Сыңғыҙ килгән, мин тигән, мин ҡунаҡмын тимәгән, ил өҫтөнә ҡул йәйгән, мин китәмен тимәгән. Улын, бейен үҫтергән, ҡара ҡошон тотторған, барынан ант иттергән, илдең ҡанын эс тигән, сергенән ҡан да кис тигән, ҡанын, динен һорама, бары беҙгә ҡол тигән. Эт һанындай хан үҫһен, яуызлыҡта дан үҫһен, беҙгә терәк шул тигән. Быуын үткәндә, хандар килеп киткәндә, хандан илгә ни ҡалды? Эркелеп ҡандан һаҙ ҡалды, ил таланып таҙ ҡалды, өҫтөндә бөтмәҫ зар ҡалды. Олатайҙар Диһайға, Мәскәүгә баш эймәгән, яҡла тип аҡ батшаға, юҡҡа тик ант бирмәгән. Ай, ант тигән, антың йотма, тот тигән, ярлыҡамаҫ ят тигән, ятҡа анттан ҡайт тигән. Туғанға биргән аҡ антың, менер аттай көт тигән. Ай, ят тигән, ят тигәнде бел тигән. Ул ят тигән кем тигән? Һыйлашҡанда дуҫ яҡшы, һөйөшкәндә ҡыҙ яҡшы, китапҡа оҙон һүҙ яҡшы, яуға менһәң, буҙ яҡшы, башыңа бәлә килгәндә,
Яман булһа ла күргәндә, үҙ туғаның шул яҡшы. Ике туған талашыр, атҡа менһә ярашыр. Туған, туған тигәс тә, ул туған кем тигәс тә, ата-әсә бер булған, ҡарындашмы тигәс тә, берәүҙең яңғыҙ балаһы кемде ҡарындаш тир икән? Әсә лә һөттәш булмаһа, кеме һыулаш шуны әйтер. Йылғала һыулаш булмаһа, кеме ерҙәш шул әйтер. Бер әсәнән түлләгән, ҡыҙҙан бажа булмаһа, бер тупраҡты еҫкәгән, ҡыҙҙан бажа шул әйтер. Бер йылғанан һыулаған, бер тупраҡта аунаған, әсәләй күреп шул ерҙе, ырыҫын шуға төйнәгән, төйәкләнеп, туҡланып, йәндәй күреп һоҡланып, йыр йырлаған, көйләгән, моңон, зарын үҙ-ара бер-беренә һөйләгән, ирме булһын, ҡыҙ булһын, батшамы ул, кем булһын, шул тупраҡта түлләһен. Илде ҡурсып үрләһен, бер туғаның шул булыр. Мәскәүҙә ҡупҡан шау тиҙәр, килеп баҫҡан яу тиҙәр. Француз булһын, кем булһын, ситтән килгән ят булыр. Унан илгә ҡот булмаҫ, баҫҡан ере ут булыр, үҙе сыңғыҙҙай эт булыр. Ил сигенә ят баҫҡан, ҡунаҡ түгел, яу асҡан. Мәскәү бит оран һалған, аҡ батшаға ант биргән, ирҙәр менһен ат тигән. Батша бит һөрән һалған, илде баҫты ят тигән. Минең дә һүҙем шул булыр, ант боҙғанға ни булыр? Таяныр терәге юҡ булыр. Ҡаңғырып йөрөр байыҡтай, тынлыҡ тапмай хур булыр. Байыҡты танып, һүҙен дә ишеткәс, бөтә халыҡ умарта ҡортондай гөжләшеп, күтәрелеп киткән. Халыҡтың ир-егеттәрҙе француздарға ҡаршы яуға оҙатҡаны. 100 йәшәр байыҡ сәсәндең һүҙен ишеткәс, кантон башлыҡтары ат-һат еткән ергә сабарҙар саптырып, сер алышып, Иҙел терһәге көнгәккә йыйылырға булып, һүҙ ҡуйышҡандар, ти. Һәр ерҙә йәштәр ат һайлап, нуҡта һуғылмаған аҫауҙарҙы тотоп өйрәткән. Урманда уҡ юнып, аласыҡта ҡыҙаштар һаҙаҡ һуғып, тана турпы һуйып, ит ҡаҡлап, эркет ҡайнатып, ҡорот йәйеп, ҡаймаҡ яҙып, май тасҡып, тире ыҫлап, турһыҡ тегеп, көн-төн ағытмай бейә һауып, ҡымыҙ йыйып, кейем-һалым таярлап, яуға әҙерләнгәндәр. Байыҡ та үҙенең атын эйәрләп, ҡулына ҡылыс тоттороп, улы Әхмәтте яуға кейендергән. Бөтә ҡарт-ҡоро, бисә-сәсә, әбей-һәбей, ҡыҙ-ҡырҡын, бишектән төшкән, түшенән шыуған, аяҡҡа баҫҡан, бала-сағаның береһе ҡалмай оҙатырға килгәндәр. Әбей-һәбейҙәр яуға китеүселәрҙең юлы ҡыҫҡа булһын тип, тегәр еп биргәндәр. Бисә-сәсәләр күкрәктәренә уҡ һөңгө теймәһен тип, ирҙәренең түштәренә тәңкә теккәндәр. Ҡыҙ-ҡырҡындар сер һаҡлаусы булығыҙ тип, егеттәргә нағышлы янсыҡтар биргәндәр. Барыһы ла уңышлы юл теләп, аҙаҡ шулай йырлағандар. Әбейҙәр: әрмеләргә китә, ай башығыҙ, буҙ балалар, инде хушығыҙ. Йылдарығыҙ айҙай тиҙ үк үтеп, иҫән йөрөп ҡайтһын башығыҙ. Ҡыҙҙар: атҡайҙарға менеп, беҙҙе ташлап, Урал ашып яуға китерһеҙ. Һай, йәнкәйем, ҡалдырып шул нәҙек билкәйең. Киткән юлығыҙға ҡарай-ҡарай, күҙкәйҙәрҙе талдырып көтөрбөҙ. Һай, йәнкәйем, онотмағыҙ нәҙек билкәйең. Яу йөрөгәндә, сабып тирләгәндә, шыбаҡшыған тирең һөртөгөҙ. Һай, йәнкәйем, хәтерләрһең нәҙек билкәйең.
Биргән урамалды ҡомартҡы итеп, ҡалтағыҙҙа бергә тотоғоҙ. Һай, йәнкәйем, хәтерләрһең, нәҙекәй билкәйең. Урал армыттарын семәрләгән, нағышлы ла янсыҡ бирәбеҙ. Һай, йәнкәйем, еҫкәгәндә аңҡыр илкәйең. Ил намыҫы бергә шул янсыҡта, йөрәгегеҙгә торһон тиәбеҙ. Һай, йәнкәйем, айбарығыҙ көтә илкәйем. Яуға ат менгән ир-егеттәр шулай йырлап яуап ҡайтарғандар. Ата-бабаларҙың ҡанын һыулап, үҫкән сауҡаларҙан уҡ юндыҡ. Һай, илкәйем, йәмле еркәйем. Дошмандарҙы сыр-сыу ай-ай ҡарбыҙ. Буҙ толпарҙан һайлап ат мендек. Һай, илкәйем, йәмле еркәйем. Яуҡайҙарға китәбеҙ, ант бирәбеҙ, намыҫыбыҙ яуҙа һаҡларбыҙ. Һай, илкәйем, тыуған еркәйем. Батырҙарҙан ҡалған йолаларҙы ҡанлы яуҙа беҙ ҙә аҡларбыҙ. Һай, илкәйем, тыуған илкәйем. Иң аҙаҡ олатайҙар шулай йырлаған. Атҡайҙарға менеп яуға китегеҙ, аҡлағыҙ ҙа иткән антығыҙ. Һай, илкәйем, илкәйемдең батыр иркәйе. Тәңкәләр ҙә төҫлө сылтырашып, шат көлөшөп еңеп ҡайтығыҙ. Һай, иркәйем, һағынып көтөр һеҙҙе илкәйең. Ҡош юлдары ҡалҡһа күк йөҙөндә, кейек, ҡоштар осор төньяҡтан. Һай, илкәйем, батырҙарын көтөр шул саҡта. Ҡоштар үтһә, һеҙҙән беҙ көтөрбөҙ, сәләм килә тип үк йыраҡтан. Һай, иркәйем, хатың уҡыр илең шул саҡта. Наполеонды еңеп, һуғыш бөткәс, уландары ҡайтҡанда, Байыҡ 102 йәштә булған. Ҡурайҙа Байыҡ көйөн уйнап, батырҙарҙы ҡаршы алған. Тамам.